Di nomor 2, Dayu mempunyai kotak pensil berbentuk balok dengan panjang 25 cm, lebar 8 cm, dan tinggi 4 cm. Tentukan volume kotak pensil Dayu. Pertama kita tulis diketahuinya dulu. Di sini yang diketahui pertama adalah panjangnya. 25 cm. Terus ada lebar 8 cm. Setelah itu ada tinggi 4 cm. Kita tulis yang ditanyakannya. Yang ditanyakan di sini adalah volume kotak pensil Dayu. Kita tulis, kita jawab, nah, volume kotak pensil Dayu. Nah, kotak pensil Dayu itu berbentuk balok, jadi kita menggunakan rumus volume mencari balok, yaitu panjang dikali lebar dikali tinggi. Panjangnya kita udah ketahui, lebarnya udah kita ketahui, tingginya juga udah kita ketahui. Kita tinggal masukkan aja angka-angkanya. Ada 25 cm dikali 8 cm dikali 4 cm. Kita tinggal kalikan ke 25 dikali 8. 8 dikali 5 40 0 nya di sini 4 nya kita simpan di pinggir 8 dikali 2 16 ditambah 4 20 kita 200 nya simpan dulu 200 cm persegi ya kalau misalnya ini kan udah dikalikan 2 kali e, cm dikali cm jadi cm -nya ada 2 gitu Kemudian langsung dikali 4 cm 200 nya 4 kali 0 itu 0 4 dikali 0 itu 0 4 dikali 2 itu 8 Jadi isinya 800 cm kubik atau pangkat 3 Kita tulis kesimpulannya Jadi volume kotak pensil Dayu 800 cm kubik jadi volume kotak pensil dayu 800 cm kubik. Makasih udah mau nonton sampai akhir. Jangan lupa tinggalkan jejak dengan like, subscribe, serta nyalakan juga loncengnya ya. Jika ada pertanyaan atau yang mau dibahas, boleh langsung DM aja ke IG at .id. Sebelum DM, jangan lupa di-follow. Share juga ke teman-teman agar mereka tahu apa yang kita tahu. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.